abantu abalivileyo ilizwi lenkosi baze kuThixo ngapha bangazi emntwini baze kuThixo apha esiguqweni baze uthatha amandla amatsha ka2025. There was an inscription kwi-tombstone yenye archbishop kwakumbhalo kwilitye elisebangcwabeni ubhalwe lo mbhalo uba when I was younger I wanted to conquer the world. I wanted to change the world. Ubhalwe lo mbhalo uthi as I lie here on this grave I realize if only I had changed myself I would have been able to change my family. My family would change istrato endihlala kuso. Istrato sitshintshe community. Kutshintshe isixeko, kutshintshe city, kutshintshe country, kutshintshe world. Amaxesha amaninzi i-change siyibona abanye abantu singayijongi kuthi. Kodwa ubuzalo omadlingozi apha inguquko ipersonal. Uba wena isiqu sakho ungajonga ngomnye umuntu uthathe inyathelo elitsha. Uba ubani kuKristu sisidalwe esitsha. Kaniboneni into zakhe suke zathini zabantsha. Sometimes ikhona i-correlation phakathi kwe-speed kunye ne-progress. But I want to tell you sometimes there is no correlation phakathi kwe-speed. Singahambelani ngenxa ufuna uzenza quickly. Yabona ucinga wena kuba uzenze bowukhawuleza izinto kukho i-progress up. Uyakwazi uhamba nge-speed kodwa uhamba in the wrong direction. Nto bandandifana uhambele kude kanti hayi man lo mgama uhambayo awuhambi namadinga kaThixo. There's plans every year kakuqala unyaka siyacwangcisa sithi oh hayi ndine-new year resolution nam ndibanayo every year kodwa kakuphela unyaka uqoma man ndibethwe i-consistency ndibethwe yile nto ndibethwe. Sometimes ezinye iiplans zethu azihambelani neeplans zikaThixo ngathi ziiplans zakho. Akhe sometimes simbuze uThixo uba ufuna ntoni ngam Thixo kulo nyaka. Si-invite uThixo phezu kweplans esizenzileyo thina sithi makazingcwalise ezinye zingangcwaliseki. Torhwana olivileyo ilizwi athi nam Nkosi kulo mnyaka ka2025 ndifuna uqala nawe Thixo. Ndizisa yam intliziyo obam ubomi ndizimisela uba ndihambele phambili nawe ndikukhonza. Ndivule lo thuba ngoku iqwaya.